أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salma logr poore kota goorme yaa setaana sɩngda tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋre kot Wẽnnaam t'a salla a tɩlge tɩ n pẽg Wẽnnaamã logr poorẽ salla ne a zak rãmba la a sahaabse la ned wa ned sẽn wa n dɩk võona n tʋʋm sõmse togl tãag dĩn-dolb daare rũndã leb n yaa alkamis tɩ Wẽnnaam le basd yĩs laafɩ tɩ leb n na n paam taab n tẽeg taaba Wẽnnaam gafa zugu tɩ kell n zemsa moeemda rasem piiga ki wã rasem piiga zulkaada wã nabiyaamã higra wã yʋʋm tʋʋr la 944, 43. Nasaar n da ki wã rasmã wai 2022 a zõe rasmã wai. Wẽna zĩnig laafɩ, wẽna yik laafɩ n na n lebg Wẽnnaam goama ne moorã kot Wẽnnaam t'a maan segl sõngo yaa Soratu Dukhan la d sẽn n yika tʋg n gãanda aya y nii zĩige tɩ na n bõosd mabiiga Ishak t'a sɩng aya wae wa gãan aya piiga la yoobe. Wẽnnaam sak n loor poore falyatafaddal maskuran majura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس، هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبتش البطشة الكبرى إنا منتقمون. بارك الله فيك. Tõnd na pẽ yeele bal hum sãn gese tara tokre ne tõnd sẽn na gãand sẽn looga aya ning sẽn gãand sẽn looga tõnd na beem tɩ la ilaha illa hu soab ka sãn pa Wẽnde yuhyi wa yumit Wẽnnaam n vʋʋgde Wẽnnaam n kʋʋde rabbukum wa rabbu abaikum Wẽnd la yãmb soaba ne y baab rãmb soaba n deng taoore aya ra gãanda woto bas n yeel mosã mak kɩf n dãmba bal hum fi shakkin yal'abun sẽn kɩɩs nabiyaamã logr poorẽ mak kɩf n dãmba b bee sik pʋga b bee sika ne nabiyaam wã ne bũmb ninga n yaa Qur'ana la hadisa mak kɩf n da maanda sik ne rẽ pa sek ye b bee reem pʋga yal'abun n wɩsda yaa wa tõnd me rũndã me nebã sẽn wɩsd moda n ninga nebã sẽn deemda n deemdbã n yɩɩd sẽn pa rɛɛmdba wa mak kɩf n dãmb zogr la b sẽn dɩka donc reenga yaa reeng woto n pa tar afɛɛr ne Wẽnnaam dĩinã a yaa kɩf n dãmb zogdo. Donc l'islam pa sõm n togs kifẽn-dãmbã n kɩdem la a reembe la l'islam reengo kɩdeng yaa bilf bala t'a noogã sũur bala la mimba tɩ pa ka la paabã zĩige. Donc mak kifẽn-dãmba b bee sik pʋga la be reem pʋga ne nabiyaam wãn bũmb ninga. Donc nabiyaam wãn bũmb ninga yaa bũmb yaa important pa sõm tɩ ne ãdem-biig maan sik ye rẽn kɩdmã tõnd togs n looga wala la t'a tõk ne nabiyaam sẽn kõ kiba laasrã yɛla la dĩinã yɛla. Fo sã n wa maan sik fãa, fo yaa kifre. Fo sã n wa maan sik nabiyaam wãn wã yɛla, nabiyaam wãn yɛl ninsã, fo maan sika, fo yaa kifre. B gete tayib n bas yel-mosã fartaqib bɩ b kolle yaa bugsg gomde he mikame tɩ b sã n be reem pʋga la be sik pʋga bɩ b koll yelle yauma yelle sẽn na n wa daar ning n daare yauma tati samau bidukhanin mubin tɩ daar ning n daar b koll daar ning n daare saaga sẽn na n wa n bug zoos yaa vẽenega bug zoosã. Bãngdbã yõsa taab tafsɩra moɛɛm yõsa taaba yaa laasr yikra bug zoosã bɩ yaa yell sẽn paam mak rãmba nabiyaam wakatẽ wã goamã wa a yiib wotoonde la d sã n lebg n na n gese d kẽng tafsɩra moɛɛm bɛd-bɛd-bɛda. Ibn Mas'ud radiallahu anhu bãng kẽeng soaba sẽn yi Kʋʋfa bãngdba tɩ boond tɩ Suleiman ibn Mihrab al Amash n yeelame tɩ bãmba yẽ reega koɛɛga sẽn yi a Masruk nengẽ. A Masruk me yaa Ibn Mas'ud karen-biiga sẽn da be Kʋʋfa tɩ bãmba taa n kẽe Kʋʋfa tẽngẽ wã tɩ bãmba mik rawa tɩ zĩnd nebã n maan kɩsa n togsd kɩsa tɩ yell ning sẽn na n wa alkiyaoom daare tɩ yauma tati sama bidukhanin mubin tɩ laasã daare saaga na wa ne bug zoos sẽn yaa vẽenega tɩ bug zoosã la a bas n sokb yaa yalla yãmb mi sẽn yaa bug zoos ning bɩ t'a yeele tɩ neb nins n zĩ ne wa tɩ la bãmb pa mi yaa bug zoos ning ye la yetɩ zalika dukhanun tɩ yaa bug zoos yaa yati yaum alqiyama sẽn na n wa laasã daare dũni yikri la bug zoosã na n wa fayakhudhu bi asma'i almunafiqin bug zoosã sãn ta n kẽ a kẽeda a sãn wa a kẽeda wĩna n fɛgsa tʋba kẽeda wĩna n fɛgsa tʋba tɩ b lebga sula dãmba la b kẽb nina yaool mosã wa mumin dãmbã nengẽ kẽeda bãmba lobda bãmba wa meoogo a sãn kẽ bãmba yaa wa meoogo tɩ b tar laasã loore yaool n bãmb bas masiibã rãmb mosã qaal tɩ togsdã yeel yaa fa atayna Ibn Mas'ud bãmba sẽn wʋm koɛɛg woto bãmba yikame n na n bʋ patron wã menga Ibn Mas'ud parce que yãmb mi tɩ nabiyaam wa maan kaalma nabiyaam sahaabsã sɛɛgame pa sak n na zĩnd man dĩin la make b sɛɛgame n na n ket noog wisa naasa na n sãe bãngrã. Donc Ibn Mas'ude yẽnda yii Maka n kẽng Kʋʋfa a da be Irak zamaana. Donc neb ning bãmba sẽn da zĩ n togsd taab kɩsa wa ned ning sẽn dɛɛda kɩsa wa yẽ maana sik ne kɩsa wa tɩ tɩ yik kẽng patron nengẽ Ibn Mas'ud nengẽ radiallahu anhu tɩ b sɩta Ibn Mas'ud nengẽ fa zakarna zalika lahu tɩ bãmba taa n togs Ibn Mas'ude kɩsa wa wa kana muttaji'an la mikame t'a Ibn Mas'ud da kilam ra kilame zĩ fa fazi'a t'a yayse n togsa kɩsa wa tɩ yaa laasra a yaysame wa qa'ada yik n zĩnd ãnda kila a yaysame yik n zĩnd wa qala la bas n yeel yaa inna Allah aza wa jalla n doog n zĩnd la a yeel tɩ Wẽnnaam naam yɩ wagle a yeelame qala li nabiyikum a yeela yãmb nabiyaamã qul. Nabi Muhammad yeel yaa la ma as'alukum alayhi min ajr, mama fo nabiyaamã pa sokd nebã fo sẽn taasd tẽn-tʋʋlmã, fo pa sokd b nengẽ keoor ye. Wa ma ana min almutakallifin, mam nabiyaam me yaa b pa rogl maam yelle nebã yɛle tɩ m pɔg nebã n bãng b yɛl sẽn sool ye. A karem aya la woto n togs bas yeel yaa inna min alilm, tɩ sẽn yɩ bãngre, an yakuna rajul, rao sẽn sõmb n yeele lima la ya'lam, bũmb ninga sẽn pa mi. Sẽn yi bãngr pʋga, rao sõmbame tɩ a sã n pa mi bũmbu, bɩ a yeele allahu a'lam, tɩ Wẽnd n mi. N sõmb ne neda sẽn yaa lislaam tɩrga, sẽn yaa Wẽnd tẽeda, sãn soka masaalle, a sã n pa mi, bɩ a yet Wẽnnaam n tã n mi. Ibn Masud yẽ wa n koɛɛga la woto. Bɩ rɩgre wa tõnd zamaana wã, tõnd zamaana fatwa paood f na n sok ne t'a pa leke baa neb nins sẽn yaa bõnda, yaa b lɛka bala, masaala bala, yaa lɛgsg bala, yaa yell wɛ. Alors que fo sã wa lekd masaalle, fo rãmb pa laasda Wẽnnaam zĩigi, yaa wa signature, fo reega bik woto na n sĩ Wẽnnaam yʋʋr zĩigi, maan nabiyaamã zĩigi la fo na n sĩ wã. Donc masaal pa lekd yaare. Rɩ tɩ bãngdbã yeem tɩ sahab sã ra yɩɩme n zot n zãagd yɛla tãabo, limaamdo pa yãgd reng taoor n dɩ limaame, faar pʋɩɩbo pa yãgd taab n deng taab faar pʋɩɩbe, masaal lekre pa yãgd n deng la masaal lekre b gate rawa. Ibn Masud yeela wotonde la bas n yeel yaa sa uhaddithukum, m na n koe la m na n yẽsa ne yãmba an zalika, bug-zõog ning yãmb sẽn goama yella baa tɩ m gom tɩ kelge. Inna Quraishan, tɩ bãng tɩ Quraish rãmba, lama abta'at, b wa maanaoore an islam, n pa kẽed lislaambã zak pʋga, wasta'asat, la b kɩɩse ala rasulillah, kɩɩs Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, da'a alayhim, sẽn kɩɩs Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, nabiyaam sũurã sãamame tɩ nabiyaam na n kos Wẽnnaam n toglba, pa sẽn na n kos n kõ dɛ, nabiyaam na n kos n na n toglba bisinin, ne ware bɩ yaa kom sinin, yaa wala yʋʋm saas n na n maa wãna, saas n na n wãage n pa niin baas ye, masɩɩb ning na wa bɩ boond tɩ sinin ka sini Yusuf, tɩ wara sẽn wa Kuraish rãmbã nengẽ wã, yaa wa nabi Yusuf wakat wã, war ning sẽn wa n wa Egypte rãmbã nengẽ, a nabi Yusuf wakatẽ wã, yʋʋmã wãna, yʋʋma a yopoe la wara sẽn yõkba. Nabiyaam kosa Wẽnde, Wẽnde kɩt tɩ wa ning sẽn wa nabi Yusuf wakatẽ wã yõk mak rãmba, fa asabahum min aljuhd, tɩ wara sẽn na n paamba, walju, tɩ kom na n paamba, hatta akalu al-izam, hat wa tʋg n wɔb koba, kob kʋda bʋ-kolame n wɔbde n wagende pɩdg wʋlg koom n yũuda, gãnda fãa nogame n wʋʋl n dog n yũ f gete wal maita, b rɩɩ gɩfo, nebã rɩɩ gɩfo, mak rãmbã rɩɩ gɩfo, wa ja'alu yarfa'una absarahum ila sama, tɩ b yaoolmã sã n nakd b nensã n get saasẽ wã, fala yarawna illa dukhan, b sãn nak tɩ pa ne baa faay sãn ka bu-zõose, pa ne baa faay sãn ka bu-zõose. Wa fi riwaya, donc a sẽn wãna wã yaa wotonde Ibn Masud sẽn wãn masaal, tõnd sãn kelg masaal la Ibn Masud n fasira wa, a yeelame tɩ dukhaana pa bõe, pa alkiyaoomda dukhaana ye, yẽ yeelame tɩ yaa yelle sẽn wa mak rãmba nabiyaam wakatẽ wã sã n sẽn na n gese yaa zĩigi leke moto wala ibnu tafsir Tabari, Ibnu Jarir me yeelame tɩ way tɩ yẽ yã Ibnu Jarir sẽn yã tafsir ning zuga, yaa bu-zõs ninga sẽn maana mak rãmba nabiyaam wakatẽ wã, yẽ sɩ tar pãnga tɩ d sã lebg n na n gese dukhaan ning sẽn na n wa alkiyaoom daara, dukhaan ning sẽn na n wa alkiyaoom daara, alkiyaoom yikra, yeelame tɩ dũni wã yik tara tagem tɩ bɛd-bɛda a wãna bɛd-bɛd piiga la bõonego sẽn na n sõd bɛd-bɛd piiga, yaa a sõdame yeel yaa tɩ bõe tʋlo shams. Min magribiha, tɩ wĩntoogã na wa yiika, tɩ na n vẽega beoogã ne wĩntoogã sẽn yika, zɛk n zɛk n zɛk n ta tɩ sʋka lebg n sigi saam tuubg dag loor pagem tɩ wa dʋkan tɩ bug-zõog me n na n wa. Bug-zõosã a na n yi woto kɛɛnga, a na n yi wĩntoog n pugd kɛɛnga n bui neba. Donc yet pa get sãn na n ges yel tagms bɛd-bɛd-bɛda a kẽe pʋgẽ beene wa daaba rũng me n na n yi, rũng sẽn na n yi n tar na wa yiibu zãad dasaare yelem tɩ yaa bõe kaaba sɛɛg la a na n yi pɩlg tɩ a safa tãngẽ wã la a na n yi. Rũngã sãn yi woto za'a dasaare a sãn sɛg kifre a gʋlsda kifra hada kafirun kifre kifre tukallima nnas rũngã gomda ne neba yet neba tõdg Wẽnnaam aya rãmba sã yaa mumina gʋls tɩ mumini wẽna gʋlsd yĩnga. Donc sẽn leb n na n paase sa khuruju Yajuj wa Majuj t'a Yajuj ne a Majuj na n yi. Bãmb me bee tãng poore, bãmb bee tãng poore beoog sẽn vẽeg fãa gilli b mamsda yiibu n dat n yi n paam ãdem koamba. Bãmb me yaa ãdem koamba la b masiibã yɩɩda tõndo b waoolmã b sõora waoolem yɩɩda tõndo bãmb me sogdame n dat n yi yã wa dũniyã yikri tagsd bɛd-bɛda wa khuruji Isa. Isa me sigba, Isa me na n yiim. Donc Isa me na n sigame yɛla sẽn na n siga a Isa na n siga Siiri boon tɩ Sʋʋrya wa a na n siga beene tõd beoogo fa yir pʋʋsg wakate la a Isa na n sigi. A sã n sigi a na n mikame nebã tɩ n sɩnga pʋʋsgo fa yira t'a yɩ pʋɩ a yɩ pʋɩ wa limama ne a pʋrẽ pɔgs tɩ yã wã bãngame tɩ yaa nabi Isa tɩ me tall taoor n pʋʋs neba a la n pa tõe n lʋɩ nabiyaam poor dãmbã taoor n pʋʋse limam loog n pʋʋs neba t'a loog n pʋʋs neba a beoogã sẽn vẽegba la a yik n sɩnga a tʋʋma, a yik n sɩnga a tʋʋma sẽn leb n paasd me yaa sa wa dagɛɛl masiiw dagɛɛl me na n pukame masiiw dagɛɛle me na n pukame wa salasa khusufat la bõe tãnamba ne tɛɛr n na n maan tãnamba ne tɛɛr a tãab n na n maan khasfun bil mashrik wĩntoog n pukdi tãnamba tɩ tɛr kẽeng n na n maan wa khasf bil maghrib wĩntoog sẽn lote tãnamba tɩ tɛr kẽeng n na n maan wa khasf bi jazirat al arab goalfẽ wã la arab tẽnsã wã botɩ goalfã wã jazira wã wa tãnamba tɩ tɛr me n na n maan beene tẽng n bõrb yaa bõe la bɔa ne moore tẽng n bõr n na n maan beene wa naar n paas na n tɩ baas mosã bugum n na n yi bugmã na n yi yɛɛne bugmã na n yiya qaaro adn tɩ yaa bog-kẽeng la pɔg la bugmã sẽn na n yi wã bugmã sãn yi a na n koka neba dũni wã n vɩɩsa a naasã na n kok lame pɛɛgrb n kẽnda n dig zĩig na geelgã zĩiga yãmb sã n wa yaa na n vʋʋse tɩ bugmã me yãs n vʋʋsde y sã n wa kɩlle tɩ bugmã me kɩl bala kolde yaa gãane la yike sã n maan laas-laase tɩ bugmã rɩfo. Donc bugmã na n pee neba. Donc ne bãngrã yeelem mosã tɩ sãn na n gese dʋka ning tõnd sẽn gomda ka wa sʋʋrg pʋgẽ dʋka ning wa yaa sẽn maane Maka nabiyaam wakat wã. Donc yaa wala dʋka na yiibã tõnd sẽn na n paama dʋka na yaoã loogame bu-zõosã yaoã loogame bu-zõos ning na n wa yã dũni yikri la long aya ra sẽn gomda yaa bu-zõos ninga sẽn paam Mak rãmba b wa kɩ Wẽnnaam tɩ tʋʋma sallallahu alayhi wa sallam b gete Wẽnnaam maan fãa segl sõngo. طيب بتغنى كن تور موها ايت يخشى الناس تبو بوزوزا هوا انا غوبغا نيبا بوزوزا هوا وا اغوبغا نيبا سيلمي اغوبغا مكرمبا يلم تي فو ها نزكن ووتو ني فو باني نوي بوزوزا كيلم ned sãn fo sãn tar f tũud n taa wotone yãmb tɩ n gomda ne taaba wʋm tab vɔ wʋm tab gom-biisa la y pa ne taab ye bu-zõosã keelem bu-zõosã keelem. Donc kɩ tɩ Wẽnnaam yeele tɩ bu-zõosã sã n wa bu-zõosã sãn na n wa mak rãmb nengẽ wã a gubga ãdem-biisã gilli a gubga nebã gilli yaa bas yel mosã haza tɩ ad bu-zõos kãngã yaa azabun yaa nang yaa alim yaa na-zabrg sẽn na n paam mak rãmba sɩd me paamame pʋs Wẽnnaam bark nabiyaam pa kos n tɛɛsba nabiyaam kosgã sãn da yaa la berre pa kelld baa faa ye nabiyaam sãn da sak lame sãn na n kos lame tɩ wẽnde kell n halgba yõor pa yit make fãa gill halgd gilli la nabiyaam kosame wẽnde nams b bilfu kɩ tɩ b lem zabd n bilfu tɩ b sẽn lembe. طيب ربنا أكشف عنا العذاب walgem t'a mosã yeel nabiyaamã t'a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lak nanga. N basba yaa wa Annabi Musa alayhi salam, a Firaun nebã me sẽn wa n lagem taab n kɩɩsa Musa ne a Haruna tɩ Wẽnnaam na n zarb ne yɛla ka tɛgse yɛla wai. La tõnd dat n zĩig ninga Wẽnnaam zarb la ne pɔnda tɩ zĩigã fãa gill yaa pɔnda, rota pʋse lilɛmã pʋs pɔnda la korense bɩ yaa karense kãnda kẽer ãdem-biisã tɩ b zagemdẽ wã yẽnda hal tɩ bãngdbã me yet tɩ a sãn pid fuugã, fo sã n pid fuugã n tɩ regl wĩntoogẽ wã, karensã na n dɩka fuugã n kẽes maasmẽ wã. Yã matla wã sãn kɩ wotonde matla wã b niimda matla wotonde karense la pɔnda la bõe la zɩɩm me la Wẽnnaam kɩ tɩ zɩɩm wa, parce que wĩngame tɩ wala yel-kãngã sã n wa tɩ b sã n maan tɩ Wẽnnaam yẽ yãk bilfu n basba tɩ b leb n kɩɩs tɩ Wẽnnaam leb wãn n yãgenде tara wotonde wãn wo beene mosã sʋya sʋɩ la a wa n tʋm bõnd kãn-waare sʋya sãn ta yɩ b sãn yɩ ão t'a n kẽ pʋʋg wotonde pa kelld baa faa ye, pa kelld bũmb bilf buud pʋgã pʋgẽ b gete. Donc la wa lagem taab mosã yel Nabi Musa kos soaba yaa tɩ a yɩla nugu, kos soaba yaa t'a lak n basdo tɩ Musa sɩd kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sɩd lak n basba. Tõnd na n kell n profita ka n kos Wẽnde yel ning tõnd sẽn be a pʋgẽ wã n basdo d beeme sɩɩ pʋga walla yella yɩla goama Wẽnna lak n basdo. Toyib rẽ me makrã me nengẽ bãmba kosa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma tɩ yella yẽ bãmba ned bãmba n tʋm tʋʋmda la bãmb kotame tɩ Wẽnnaam Nabi Mohamad kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam lak n basba. Rabbana kshif anna alazab, Wẽnde lak bõe lak nanga n basdo inna mu'minun, tõnd lebga sak n tũ rãmba, lebga mumin dãmba la yaa sɩd mumin la yaa yembr yembr sak n na n kos sɩd yaa yembr yembr wã. Tayib anna lahum dhikra, yalla bãmba sẽn gomda tẽegr be b lam la yɛla bãmb paam tẽeg kãnga, yɛla bãmb paam waazo kãnga, yɛla bãmb paam sɩd kũun kãnga. Wakad jaahum la mikame tɩ sɩd wa b nengẽ yaa rasulun tɩ n tʋʋm wa b nengẽ yaa mubinun tɩ n tʋʋmã sẽn yaa vẽenega n wa b nengẽ tɩ b kɩɩsa yãmb tẽeg kãngã yaa tẽeg bʋg mosã yaa zɩlemde teegre b gete sũma tawallaw rẽ poorẽ mak kɩf n da n guda kudga ges yella guda kudga anhu n bas Wẽnnaam tɩ n tʋʋma sallallahu alaihi wasallam ma anhu guda kudga n bas Qur'ana wa qalu la f wa n gud kudga me pa seke la bas n lagem taab n yeel yaa muallamun tɩ yaa ned ning b sẽn sigd n wilgda tɩ yaa ned ninga ned wat n karemda tɩ bas bãmba gesg pʋgẽ neda yaa ned wat n karemda maanda dicte hiya tumla alayhi bukratan wa asila tɩ maanda la dicte t'a gʋlsde paam n dɩk n taasd neba zaaba la yibeero wa sãn sẽn na n gese yam wɛɛngẽ sɩd me yaa Jibril n sigdi nabiyaam ma kar yaa n tɩ anil hawa yaa Jibril n sigdi la bãmb pa sak tɩ yaa Jibril bãmb tɩ yaa ninsaal n wilgda tɩ yaa ninsaal n wilgda bas ye tɩ yaa bõe Hadad Rumi yẽ soaba yaa ned sẽn da mi arbi n sõma la a pa laarb ye tɩ yaa yẽ n wilgdb. Est ce que ned sẽn pa laarb tɩ n wilg laarb arbi n do baa wa mik tɩ tõe n wilgame yaa pa yembr kɔa f get tɩ yaa ned n wilgda t'a gʋlsde ne pa sek meng dɛ bas ye tɩ yaa majnun kɩsa tɩ n fu tɩ yaa ga-yẽnga yãmb get yẽla la fo fãa yaa nasaamã yella tɩ yaa ned n wat n wilgda yɛla ka wa la a paam ye en même temps t'a yaa ga-yẽnga muallamun majnunun. Alors que vɩɩm pɔgb sã t'a zagl yaa ga-yẽnga c'est fini bon bas yẽla t'a yaa ga-yẽnga est ce que ned na n gom ne la ned sã yaa paam t'a zagl zugã tuusem n sa bon fo sã tʋg n gom ne fo b yaa wa ga-yẽng kɔa kɩ tɩ b yetɩ bõe khairu ijabatihi asukut ga-yẽ mengã sã n ta n gom ne fo wotoonde sẽn sõm ne fo ya fo sĩndi bon fo sã na n lɛka yaa wala ga-yẽngã sãn ta maan fo zabre fo na n zab n lɛka bon rĩnga fo n gãenga pa yembre a pa soa menga wa a pa soa meng fo n ne sẽn tʋʋr fo la a ta n tɩ fo moda ninga a pa soa menga ye pa soa meng rẽnd fo basa sɩ fo nee f nenga la y pa ne a neng ye yẽ pa soa menga buyoor n tara zĩndame kẽ yãgma sɩrb wã t'a tʋʋm yɛla yaare donc fo pa sõmb maa wãna rɩkɩ tɩ l'islam da yãka luba a tʋʋma gãeng sã wa tʋʋmde. Islaambã yãka, islaamda yãka a bõe luba a tʋʋma bɩ maana pa gʋlsda a sẽn tʋmde baa gãe sã n yik n kʋ neb koabga pa gʋlsd ye, parce que a pa sao a menga ye. Maa sã n yik n kao a menga, a pa sao a menga ye, pa gʋlsd ye. A nenga sã wa pok, a nenga sã n wa puk mosã t'a wa ne a neng mosã la b sɩngda. Maa a sã n kell n ki gãeemdã pʋga, b geta a sẽn wat na pa gãeemã wakate a wat na pa gãeemã a yaa normal moda ninga be la b gʋlsd n tog n tek tek a gãeemdã sɩngr wakata be la b tekra sã n na n gɛɛla alkiyam daar me yẽ la b gɛɛnda. Amma gãeemdã wakatã no pa geen yẽ soaba ye, a pa soa menga ye b donc rɩ kɩ bãmba maagb yɩ mosã n ges bãmba sẽn tõe n kõ Mohamad yʋʋra alisalaam kõ a yʋʋr tɩ yʋʋra yʋ-zako n sãama yella t'a yaa gãenga na yel nebã lak n basa. Tayib, b yam sak n deegem bõe yĩng la a sak n deega, sak n deega gãeemdã, sak n deegem tɩ yẽnda wat miig rãmb wã. Bõe yĩnga Wẽnnaam yeelame yaa fasbir kama sabara ulul azmi min rusul. Mabiyaa, fo maan sugri yʋɩ ning b kõt foo wã, yaalg ning b kõt foo wã, fo ye maan sugri. Bon, en même temps tõnd tõe n paam faayra pʋgẽ kaande fo alislaama, fo alislaama yell woo yell f wat n maan foo lislaam bɛ poore, fo ye maan sugri. Yaa tʋʋbo, fo ye maan sugri. Yaa zãngre, fo ye maan sugri tɩ tara tɛka, tara tɛka. A sã n wa maane maane maane, fo sãn yaaga noorã wata wala a soaba sã n maan fo wẽng tɩ tog n woglge, fo sãn yaaga noorã n gome, Wẽnnaam lekdame. Wẽnd sãn na n leke sekdame kɔa, Wẽnd sãn na n leke sekdame yɩɩr fo na n leka. Bõe wala wala ned fo sãn maan ned sũur sãame tɩ mikame tɩ neda meng bee hakɩk a bee bõe a sɩd zugu, fo maanda sũurã sãam maa fo wẽga lame. A soaba sãn sĩndi yẽ yaa masɩɩm n yɩɩra sẽn na n zẽka nugã n kose, a sãn zẽka nugã n kose, Wẽnnaam na n lekame. A dat Wẽnnaam maan bũmb ninga Wẽnnaam maanda boto a Wẽnde halkba, Wẽnnaam na n halkb lame, parce que Wẽnnaam mika a rɩka alkaooda t'a na n sõnga a soaba bagate. Donc saka mo tõnd tõe n paam bũmb nin-kande tõnd yɩ sugr dãmba sãn pare rũndã rũndã. Si tu veux pratiquer l'islam, fo na tɩ n pratique l'islam da ka pa na yel fo soab ye yaa dũni gilde la rab tẽng sẽesa yaa woto tɩ pa gomd kɩv n tẽesã la rab tẽesã meng la bãmb meng masɩɩbã menga a tɩ yɛga kɩv n tẽesã, bãmb masɩɩba a tɩ yɩa kɩv tẽesã la rab tẽesã. Fo sãn bãng moyen bɛd nins sẽn yõk n kẽes prison tɩ be prison wã pʋga pa tõe n ye bõe yĩnga sɩda togsã yĩnga pera yaa bõe rigame n yiis tẽnga, rigame n yiis tẽnga pedgo tɩ b tar ning prison, prison bõe noor bãnga no fo sẽn zĩ woto wã fo lebga noor bãng prison la fo n be wã, fo pa tar droit tõe n maan kareng ye, fo pa tar droit tõe n maan bõe kõ khutba ye, fo pa tar droit tõe n kẽng misrẽ tɩ maan bõnd ye, fo pa tar droit tõe n kẽng madrasa wa école wa n tʋg n maan darse. Fo be zak wotore lagm pagba zĩ sã n tɩ menga yãkd tɩ pɔgd fo sã n tɩ menga maan yell maane tɩ b tar rɩkre pedgo tɩ belgb ne ligda sɩɩfa n belga wata alo ges kõnda pɔg tõnd ninga bũmbe n da n kii kõnta pʋgã million rãmba fo n dog tɛk n zĩ n paam lig ninga sã n pa Wẽnnaam n sõng fo goamã na n teedame, goamã teetame de la rab tẽngã moeem sẽn wa sẽn zab b zab la woto ne ligdi tɩ b lebg n yiisd b goama, yiit goama, yiit goama pedg yaa rabeɛɛmba, rabeɛɛmda yĩnga tɩ b lebg n yiit b goama. Donc yaa yelle sugr de f ga tɩ gɩdme tɩ Wẽnnaam yeele tɩ kɩf nam yeelame tɩ nabi Mohamade tɩ b wat n wilgda la bõe Qur'ana ned wat n wilgda a tara karen-saamba en même temps a yaa gãenga tɩ Wẽnnaam bas yeel yaa inna kashifu lazab tɩ bãmb Wẽnnaam na n laka nanga n basba Wẽnd deega kʋsga qalilan a na n laka nanga bilf n basba innakum ada bãmb sãn lak n nanga n basba ad yãmba kɩf n dãmba aidu y na n leb n kɩɩsame. C'est-à-dire yaa kɩfr meng zogr la woto kɩfre a sãn kɩɩs n kɩɩse a sã n wa ne tɩ yẽnda sɩd beegame a kota yiib zĩiga, a sãn paam yiib zĩiga a lebr wa kɩɩsgã zĩigi yaa wa wagdre Wẽnnaam maan gũnemde wagd neb sãn yõk wotoonde n tall n kẽng ne wala tɩ m kẽng zĩig ninga la sẽn na n wẽen tɩ yẽ pa na n zu ye tɩ wẽnd ne Wẽnnaam yõk n zu ye. Yãmb yaa libera n ges wã yãmb sãn libera bala wala y na n zʋʋm pa tɩ sãn leb yõka pa fo la zĩnd ka yĩnda wala a yẽnda fo ka wẽen la wẽenem pa tar sẽn na maana leb ye zʋʋm yaa wotoonde. Donc kɩbr yaa woto. Rɩk tɩ Wẽnnaam tɩ buum koam meng na wa bee buumã pʋgẽ dat n lebg n wa yii wa dũni n paam n sãens tʋʋma tɩ Wẽnnaam tɩ lala yaa pʋ-yagbo b sɛ lebg wa dũni la aadu lima nuhu anhu. B sã lebg wa dũni, b ra lebg n kɩsa Wẽnnaam yɛsa pa be sãmbsdɛ yaa woto. Rɩk tɩ Wẽnnaam yeele tɩ yã Wẽnnaam sãn lak nanga n basba ad b leb n na n kɩɩsame, b na lebg wa bũn kɩɩsgã zugu. Yawma tɩ daa ning n daar yaa nabtisu albasat alkubra, daa ning n daare Wẽnd sẽn na n yõkba yõk kɛgenga. Bãngdbã yeela ka wa bõe tɩ yaa bara daare tɩ daar n be daa ning n daar Wẽnnaam na n yõkb la yõk kɛgenga barsal kubra pẽra tɩ yaa alkiyaoom la Wẽnnaam na n yõkba tɩ pẽra tɩ yaa bõe yaa dũni kaande bara daare tɩ Wẽnnaam sẽn yõkb lame kɩvenda moana la n ki barra kɩf n bɛd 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 sẽn yaa magdub rãmba tigma bãmba gilli bɛd bɛda nin-kem kʋt yaa masɩɩb rãmba bãmb 60 la b sẽn kʋ daara bãmb 60 zut rãmba pa ye yaa kɩf dɛ zut rãmba sẽn tõe n zĩnd n yãmb maan ren yõ wẽna Sʋtãan n karem b rãmba Sʋtãan n karem nin-kẽem nam nis tɩ b tar yam wẽenga bãmba bɛd bɛda la b sẽn tigim taab n kell n kʋb gilli tɩ b ne beeme tɩ kʋb n kiib loogã pʋga. Wẽnnaam sõnge paama kabr n yaa faa-faaga bok n kiib loogã pʋga yaa r kuwa n lob n paas tɩ yaa kab bõe kab masɩɩbga b sẽn kẽ wã bala bugmã sẽn kɔk bala. Nabiyaam na n gom neba alayhi salatu salam: hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa? Nabiyaam dɩka buga pʋgã tɩ n na n gom neba ee yãmb kẽng laasra y tog n mika bũmb ning Wẽnnaam sẽn pʋlem n na n kõ ya bɩ tɩ saab sã maan yel-solemde. Annabi yukallimu lmauta tɩ nabiyaam gomda ne ku-rãmba la nabiyaam yeelame ya alayhi salam tɩ yãmba bãmba kɩvendãmbã sẽn wʋm mam sẽn gomdba yɩɩda yãmb sẽn wʋm mam sẽn gomd ne yãmba t'a zĩig woto lebga yelle b pa tõe lebg n wa ye. Donc daar n kẽngã daara mosã b boonda yẽ tɩ bõe albatsal kubra yõk kɛgenga sɩd me yɩ yõk kɛgenga inna muntakimun tɩ bãmb Wẽnnaam yaa bõe maan n lebsga, Wẽnnaam yaa maan n lebsga kɩd Wẽnnaam yella fo sã wa maan fo sã wa bɛɛda a sĩndame bɛɛga t'a sĩnda bɛɛg fo tõe n bɛɛgame n wogl n wogl n wogle sã wa yɩ f zã yɩ pa tõe n fãada inna batsa rabbika la shadid. Ned fãa maan gũusgu, ned fãa maan gũusgu beegra n beeg rũndã lebg n beegra yɩta n beegra tãta maan gũusgu tɩ ad sã na n yõk pa tõe n fãa ye, a sãn na n yõke pa tõe n fãa ye. N kɩt nabiyaam yeele inna Allaha la yumli bizalim Wẽnnaam basda zaoole wẽgda t'a tar n ba n tar ba a sã wa na n yõka pa tõe n fãa ye. Tayib tɩ yaa wa aya sẽn karema saame tɩ d na n baoosa Ishaq t'a leb n karem aya rãmba n pʋgda tɩ gese walkad fatanna qablahum ila qawlihi taala arba wa isruna aya. Naam. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. نعم، حسبك. Naam, yaqul rabbuna walaqad fatanna qablahum. Woto fãa gil yaa sẽn na n kõ mak rãmba tɩ yɩ waazo neba tɩ bãmb Wẽnnaam zarba sẽn deng b taoore. Fatanna qablahum, yaa nam n deng taoore. Yãmb sã n gese nabiyaam waanga, nabiyaam ning sẽn pẽ yam yaa ãna? A Isa yʋʋm wãna? Yʋʋm 95. Sãn gãneg yẽnda, nabiyaam ning pɔgra a Isa me bʋgo? A Musa, parce que fo na n geng mikame t'a Musa gafa ne a Isa gafa, bãmb wa lagma taaba tɩ yaa al ahd alqadim wa wal ahd alhadith, taurata ne Ingila wa n completa taaba. N kɩ tɩ Wẽnnaam kõ kibar yeele walaqad fatanna qablahum, tɩ sɩlla hakɩɩka bãmb Wẽnnaam zarba sẽn deng Nabi Mohamad zãma wã taoore. Kurɛsi rãmba tao tɩ Kurɛsi rãmb pa wa neb n zĩnd tɩ Wẽnnaam zarb-ba Annabi Musa neba, qawmu Firaun, a Firaun zãma wã. Firaun zãma wã, Firaun talla naam, Wẽnnaam kõ la naam, atahu llahu lmulk, Wẽnnaam kõ la naam. Sɩd me sɩd yaa naam bɩ t'a sãn wa yɩ a palẽ wã sakda gesgo sɛɛsa sẽn zao fãa gill yaa sãnem. Sãn ninga teedã n zĩi sakda gesgo wẽn kɩɩsdɛ yaa ned Wẽnnaam meng wa yɛta Musa t'a a Musa ne a Haruna sã n ta fãa bɩ maagã yĩng n bʋk y koeesa a taoore, parce que mam mii neda yaa mam Wẽnnaam bɛ mia lame zeki ra zeki koɛɛga a taoore. Qula lahu qawlan layyina, gome ne a bog-bogẽ tɩ pa bõe yĩng la tɩ gome ne a bog-boga. Naamã sɛka lame, ligdã sɛka lame, sodaasã sɛka lame, wẽnemã sɛka lame, pʋ-toogã sɛka lame, kiblmã sɛka lame. A zãada yɛl sẽn yaa yel-bɛga gome ne a bog-bogẽ tɩ sã n pa ne sã na n dɩk naamã pãnga bɩ yaa sã na n dɩk kiflã meng pãnga a yɩɩda goama ge yaa sẽn maan a prison wã, prison wã su-teerã tẽngã la a maan prison wã, a maan prison ning n kẽes neba su-teerã tẽngã la a sẽn kẽesdba. Sã n kẽes fo pa yãt lumière ye, fo pa yãt wĩndga ye, fo pa yãt ned ye, ba rɩɩbã me sã wa na n kõ menga yaa lik fenêtre wã n kõ fo bee f yembr kãu wã tɩ ki ne yɩɩre n gɩmd bãngrã me yeem t'a a signa a prison menga a wẽngã meng yɩɩda bõe, yɩɩda kʋʋbo fo na n paam tɩ f na n kʋ fo yaa vuud tãag wa la yaa soaba yaa fo na namsame n ki b gete ya wala dũnã me n tare prison tɩ be yɛɛne lamera pʋga, lamera pʋga n gom droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme bɩ a kaande lamera pʋga bõn tɩ sigd n Guantanamo a yell wɛ sã n dɩ fo n tʋg kẽes ka yaa wẽna maan gũnemdɛ. Donc n kɩ tɩ wẽn tõndã b yeele t'a Firauna a talla zãma wã menga wa n yeelame tɩ yã wa yaa tõnd soaba, a tɛsa zãma wã n ges zãma me wa yetɩ fo a Firauna fo yaa soaba. Rẽ kɩta wa a Musa wa n kẽ n na n gom ne Musa wa n kẽ n gom ne wã alisalaam yeelame tɩ Musa goama pẽnega na n tus la a sũurã tɩ yaa wa na n bʋk la a sũurã t'a a rat n tagsa Musa goama, parce que a ning tɩ Musa n gom ninsã baa wa mikame tɩ yaa pʋtɔ neda a goama wõnda sɩda la yaa wẽnda mosã a Musa zĩnda a nengẽ wa get yella la a Musa zĩnda a nengẽ yaa bi-pɛɛlg n tʋg n tãaga a na n tɩ yʋʋm pisa tayb la a bas t'a Musa yia la a baoola ministrã Haman na maan Haman saaware tɩ fo ne a Musa wa n kẽen n goma ne mam goama la goama yakadu yaqirru fi qalbi, a goama rat n kẽ mam sũ-bilẽ wã Israyʋka fo tagsda wãna wãna ned fãa bao bõe pẽneg n taag sẽn yaa pẽneg n t'a tɩrgdɛ ra-kãagr sẽn n bao wã ned sẽn yaa nin-tɩrga pa yɛɛsda ye, pa yɛɛsd ra-kãagrã ne sɩd togsg ye pẽnega menga, bãngd me tɩ n bao nin-tɩrga n pa yɛɛsd sɩd togsg ye pẽnega menga, naam me sẽn n bao nin-tɩrga n pa yɛɛsd naabã meng ye tɩ na togsa sɩda pẽnega menga. A Haman sẽn na n lek Firaun yetɩ bõe tɩ non Haman yaa ilahana yaa tõnd soaba, fo yaa tõnd soab wɛ fo la na n bas fo sobendã n leb bao sob zẽngã naaba kẽ Musa saara wa conseil wa kẽesa la wẽnga a yĩnga wa yem tɩ fo yaa tõnd soaba Firauna fo na n leb n baoome n leb n yɛmba awa rẽnd sã woto yella saam loba a goama. Donc yaa bõe yaa conseil wa n wilga wotonde conseil n kõ a bõe conseil yoodo t'a kell n gãd rẽnda. Lagm ne Wẽnnaam sẽn da pʋʋm t'a pʋrẽ pa na n tũuba fo gete n kɩta. Wẽnnaam yeele tɩ yaa Wẽnnaam zarba sẽn deng b taoore, qawmu Firaun, a Firaun zãma wã. Wa jaahum la Firaun wa bɩ a piila yiiba la Wẽnnaam tʋmsa Musa t'a waa nengẽ rasulun tɩ tʋʋmame tɩ yaa tɩ n tʋʋma t'a yʋl la Musa aminun yaa basem yam soaba ne wase wa. La Nabi Musa me waangame yaa yel-solomde neda bãng tɩ Wẽnnaam yɛla yaa yɩra goama wilgame t'a Firaun menga lanatullahi alayhi a wa n gãanda yʋng woto n yã zãmsdã pʋga tɩ bugum n yit Bani Israele n kẽed Ezipti t'a yik n na n togs sok bag-bogdba la bag-bogdba yeele yaa fo reme naaba yaa biig n na n yɩ Bani Israele wa ree fo naama fo yaa bugmã tɩ bugmã wat n kẽed Ezipta yaa biig n na n yɩ Bani Israele wa ree fo naama saha kãngã tɩ bõe Bani Israel nebã sẽn bee bayoko Ezipti t'a tus koms-poe a tus koms-poe bɩ koms-soob la sẽn be be wã la yaa bãmba pen wã la sẽn na n wa wa t'a na n wa zugsa fo naama a na wa lub fo naama la a sok tɩ la solution yaa bʋgo d sãn pa na n na n kʋ koamba bii woo bii sẽn dog fo na yã zãmsda yaa mos wʋga la bii woo bii sẽn dog fãa gilli kɩ tɩ b kʋ Bani Israɛl dãmba sẽn be Ezipt n vʋɩ n lagem tɩ yãmb akbata yãmb yaa Eziptẽemba tɩ boond tɩ kɩbt yɩɩn namba Bani Israɛl ned sã n dog fãa bɩ kʋ la sã Ezipte n doge pa kʋʋde parce que yɛlla na n yii Bani Israɛl wa tɩ b sɩd sɩng ãngas kʋʋba sã n dog yaa wala paa sãn tar pɔg wotone la b yãkr sas-fam dãmbã tɩ b pɔgda rogem daare sã n mi tɩ yaa bi-pugla tɩ be tɩ a kell n zãag biiga sã n yaa birib-biribla tɩ b gʋsg n tog n kotge bãgdbã yeelame tɩ yaa Firaun sẽn kʋ koamba sã n pa Wẽnnaamã yẽ t'a mi a sõora b pa yã gaf n sak n togs koambã sõora sẽn kʋ wa ye kõ-peelsa t'a la kʋʋb woto tar kʋʋb wotonde Bani Israɛl dãmb pa tar b na n maana soab ye yɩɩda b nugu yaa zalbg tɛk-tɛkẽ la lik-kẽembã wa lagem taab n tɩ yeel yaa bõose naab yaa t'a woog kʋʋba a loeese wala rõnda b sã n kʋ veer bɩ base sã n pa reele bga pagb gilli la sẽn be zamaana na n maana wãna tɩ sɩd a na n sɩd dee conseil kãnga rõndã sã n kʋ veere pa kʋʋde la yel sõmda mosã a Harun sẽn na n doga yaa yʋʋm ning n pa kʋʋda yãmb ges yella a Musa sẽn na n doga yʋʋm ning n kʋʋda t'a Musa maga rog woto ne yʋnga a sẽn dog woto la Wẽnnaam sẽn sik wasɩ ya ilham boodu pa Jibril sigdɛ la Wẽnd meng n loba a paga a ma wã yam wã sũurẽ wã t'a rɩk biiga n yẽsme la rɩka a sãn yẽsmã n saa bɩ a bao rapeko n sagra rapekã pʋga maneg n viil ne bõe ne fu-pɔgdo n dɩka n tɩ saglame ra pʋga la a ra sãama sũur ye tɩ yaa Wẽnnaam na n lebsa biiga tɩ wa a nengẽ pagã maana woto n sɩd dɩk biiga woto sõd beoog n tʋg n saglame la a yas n get nintãmã yaa yararara mit rogem zabd dɛ yẽsem vuk bala la sagl biiga woto n de tɩ koomã pen biiga laoode t'a yas n gɛtẽ sã n pa sɩd kũunã yĩnga pa saagd dɛ t'a lebg n kẽ kẽengay mosã sã n biiga bii ka ye fo sãn ges menga yaa koomã menga walgame tɩ n kʋ biiga t'a sɩ yiib n soaba zĩma tɩ n koalame tãab n soaba yẽbsã naag n soaba biiga tɩ n bõdame nuu n soaba kom la ko-yũud biiga koomã sẽn pem tar biiga pembo a Firaun zaka noore fo nad moog n vole yaa n paamda tusg vole a Firaun zaka noore Firaun wa yɩ a palẽ wã bala n yi zaab kẽnkẽ wã tɩ bala n kẽnd bala la b sẽn yã biiga bii n saga la b sak biiga n wa la be tɩ b manega la pagã yɛɛr yaa la taktuluhu asa an yanfa'ana aw natakhidhu walada m sɩda ra kʋa ye tɩ d rɩka n maan d biiga a tõe n nafa tõndo wa tõnd tɩ n dɩka n maan d biiga mam be fo nengẽ t'a ka na pa rog ye. La Firaun yɛɛl yaa amma ana fala tõe fo tõe n yɩ fo biiga la tõe n nafa fo la mam nengẽ pa tõe n yɩ mam biiga pa rata t'a naf maam la fo yetɩ rata moa fo sɩd bee mam nengẽ zĩ n paam biiye fo ne tɩ rata ra yɛl ka ye mosa yem tɩ yaa pag n tõe rao wɛ t'a kell n dee pagã goam aya bi pɛɛl rat biisme n yẽsem bi pɛɛl rat biisme n yẽsem zaam n dar pa zãre ãy na n yẽsema wa haramna alayhi almaradi tɩ Wẽnnaam yaool yetɩ maam Wẽnnaam harmame pagba be saagr ro tẽngã tõe n yẽsema ye pagba be saag Égypte pʋgẽ wã n tõe n yẽsem biiga ye t'a Firaun yeele ned ning n tõog n yẽsema biiga pag ning n tõog n yẽsema biiga a na n kell n zĩna mam zakã pʋga mam na n geta rɩɩbã yelle a gãaga yelle a leb na n paamda bõeko salaire sãnem la b na n yaooda kiu wã sẽn ki fãa sãnem la na n yaooda la a yẽm biiga tɩ pagba maneg b biis rãmba biis yood la biis sabla fãa gilli talo wa ned ning n taa n kɔrga woto bala biiga sẽn naka nenga ne kʋma sẽn tara wã dɛ sẽn kolg fa t'a naka nenga la a Musa ma wã mosã wʋma koɩk tɩ bii la b tog n yã koomẽ wã yeelame tɩ paga kaadat an taqula kell la bilf n ka tɩ paga yeel yaa wii n biiga la mik n tɩ Wẽnnaam loɛɛ sũurã t'a a tʋma a Musa tara tã-poko kẽem soaba t'a yeel tã-pokã mosã kẽng n tɩ yeela Firaun zakã pʋgã yaa la f sõng tɩ ned ra wa bãng tɩ maam la a ma wa ye la f ra wa sõng tɩ ned bãng tɩ fo yaa sẽn yĩm zakẽ wã ye tɩ yeel yaa tɩ ad pag n be zĩigã zagla pʋg-kãngã sã n wa peut-être yaa tõe n deega biigã n yẽsme la be tɩ bõne yaa Wẽnnaam ne kom sõmsẽ dɛ koam n deegr wupu tɩ bõne yaa tɩ pagã wa ta bet paga ay Musa ma wã sẽn ta woto n kolga Musa woto bala n dɩk biigã n kõ walla biigã n gad biisrã wʋma ma yũugu la n gad biisrã b baogã zĩig n kõ baogã zĩig n kõ tɩ yẽ na n yẽsemda la a rɩkda a salaire yɛla fãa gɩɩb na n getame mik yaa a be wala n paama t'a Musa be zakã pʋgẽ a Musa be zakã pʋga n vɩɩ neba tɩ yɛla fãa paam naab zakẽ n be yɛla fãa sɛ ok ne biiga ne mi nabi nongr kaye fo gete Musa wa sɩngd lebg be la lebgre pipi Musa reng mikame t'a Firaun zĩig t'a n soga Firaun toɛɛnga n take Firaun kell la bĩn t'a log tẽnga la Firaun yel n pa reng n yeele la a pagã yel tɩ no tɩ d tɛsta yaa biiga yãaga d tɛsta n gese tɩ b wa n bug saalle la tamaro n dɛgl woto tɩ biiga yãke Wẽnnaam ne a tõoga biiga tog n dɩka bu-saalla n leems tɩ yɩ kẽo zɩlgemdã yɩ kẽo re la a Musa sẽn yaa bidga zɩlgemdã lebga nodre tɩ la kɩtame t'a ye pa tõe n gom sõma ye t'a yel pa yeele yaa yãaga t'a yel ka ye t'a Musa kell n zĩnd zakã pʋga yʋʋm pisa wa n ta wa la Musa sẽn wa n vẽe be woto n mi tɩ sʋka a mika Ezipte ne Bani Israɛl ned sẽn zab taaba t'a Musa kẽng mosã na n tog n esai na y ka tɩ b yiiba yẽ n dɩka nugã n kok Ezipte wã woto na bala zĩig pʋgẽ yaa laasã loore zĩig pʋgẽ ne tara laasã loore yɛl waa moa tɩ neb paam kibare tɩ yaa ra Musa naabã biiga kʋʋ neda tɩ tẽngã rãmb lagem taa mosã n sogend mosã tɩ b na n ges biiga yelle tɩ ned sẽn yaa mumini nin-tɩrga gilg wã taa n yeela Musa inna nasa ya'tamiru bika liyaktuluka fakhruj inni laka min nasihin a nebã sogendame dat n kʋ fo a Musa la ba maana fo pʋ-peelem yɩ pĩn-pĩnde t'a Musa sẽn na n yi tẽnga wĩnta sʋka a Musa yii tẽnga a sẽn yi wa yaa fuuga futa n dɩk n pala woto bala a yiime ad ban na wotonde teeda sãn pa teeda sẽn zãn yẽeba bala n yeel sã yam fom soaba mam me yita n pa mim n deer zĩini ye a rɩka soaba bala n kẽnd Wẽnnaam yĩnga bõe yĩng tɩ b rat rao kao ye tar kẽna rasmã nii t'a be sora zug n kẽnda mik Wẽnnaam sẽn tɛɛsda zĩig ninga bala b la na n tɩ ya yiib zĩiga. Kẽla fãra tɩsa vaar n wõbdẽ Rahman niin daara a sẽn na n tog n kẽ tẽng ninga yaa Madiyana, yaa Madiyan. A Soaib me zĩig ninga, Nabi Soaib me zĩig ninga. Yẽ deng n tog n ta n kẽ tẽeg tẽngã woto na yẽs ne yel-solomde. Yẽ t'a mikame tɩ tẽngã rãmb wat n yʋʋda rũmsa tɩ kom-puurã yiibu be kɛɛng woto ne b rũmsi n yãsẽ tɩ tẽngã rãmb wata n yis koomã yũlg rũmsi tɩ b sãn yũs yũlg n saa b pʋ-toog yĩnga b rɩkda ku-kẽengã n lud bõe, lud bulga kuurã yaa neb ka tak n dɩkd kuurã. La Musa t'a korg n sok bi-pugla yaa maa xadbukuma yãmb alhaal yaa wãna la tɩ bãmba yaa tɩ bãmba baaba lebga nin-kẽem yaa bãmba baaba sẽn dog bãmba yaa bãmba kom-pugle wa bala bi-ribl ka be ye bãmb n get rũmsã yelle la bãmba pa tõe n paam yũlg b rũmsã sã n pa zãma wa n loog zãma wã sãn looge koom sãn kelle tɩ bãmba yũlge koom sãn pa kelle tɩ bãmb bãng f na maanega bãmba tõe n la kuure ye la yetɩ yel ka ye tɩ bas tɩ b looge zãma wã looge t'a Musa yik n ta kolg wã n zẽk kugrã yembre n deglge n yis koomã n kõ rũmsã la a bas n kẽng n tɩ zĩnd tɩɩga tẽngre la a bas yel Wẽnnaam yaa wẽnda yãmb Wẽnnaam wat tɩ kõ maam bũmb ning fãa gilli yaa soab fãa gilem yaa rãmb la be tɩ a gaa tɩɩga tẽngre mi kom-pugl wã tara yam kom-pugl wã sãn yũlg rũmsã n sa wa b loogame n kuli b kula tog n yel baaba wã tɩ yaa tõnd baaba a tõnd sẽn kẽnga tõnd yaa yel-solomde ned n yã tõndo yũlg tõnd rũmsã a yã ye tã n zẽk kuura yũlg rũmsã la tõnd geeme tɩ yaa pʋ-peed neda a yaa basem yam soaba a yaa pãng soaba rĩnga tõnd d yiibã ratame tɩ tõnd fo tõnd baaba tõnd datame tõnd yiibã ratame tɩ fo yãk tõnd nin-yende n bool neda n furi n kõ la y tɩ baoola t'a wa baoola t'a wa tɩ bi-pugla yãmb d kẽng n na n tɩ baoola bi-pugla rẽ tʋgm taa mita ket n gãe tɩ yaa tõnd baaba wã n boond fo yaa tɩ wa tɩ b yao fo keoor yaa fo sẽn yẽl rũmsã t'a sɩd n pɔgda a geem tɩ bi-pugla sẽn be taoorã namsda lame t'a yel bi-pugla le poore t'a be le poore yẽ pa rat n gɛta t'a kẽnde a le poore la dirsd yetɩ yẽ kẽnda hal n tʋg n ta n kẽ zakã pʋga kẽama Soɛɛb nengẽ n ta yak yella n togs tɩ yɛl ning n paasa Ezipta a ta yak n togsame la yetɩ khalas fo najawta fo tɩlgem Madyan ka fo paam basem yam zĩiga vɩɩmd f n date fo na n zĩnd mam zakã pʋga mikime yetɩ n tʋʋma fo na n zĩnd m zakã pʋga t'a a Musa na n zĩnd n zakã pʋga la yetɩ aya mam dat n tɩ fo ge kom-pugla sʋka yãka yembre tɩ m fur n kõ fo la fura yaoodo na n daga rũmsã yʋʋma nii tõnd paam furã ka tɩ yaa faa-faaga yʋʋma nii la f na n daag rũmsã yẽ la furã ligdi la f sã n paas tɩ yaa piiga n paam paas yib tɩ yaa piiga fa min indika yaa fo pa tõog rẽnda t'a Musa na n daag rũmsã yʋʋm piig pam n daag rũmsã rũmsã raagr wakatame fã la Soaib rɩk dasaar mosã n kõ a Musa tɩ ree dasaarã yaa n zãar n daagd rũmsã mik dasaarã yel-solem dasaare t'a zãag dasaarã wa yẽ ka mi t'a yella yẽ sẽn zãada wa t'a daag rũmsã wa paama pɔ-paal a wa n paam n fur n sao mosã la a yetɩ ya woto b na n lebg n kẽnga Égypte wẽnd tɩ lebg n kẽng Égypte fo na n kẽnga Égypte tɩ wa yɩ tẽn-tʋʋm beene b la f basa Soaiba tɩ yẽ me be Madian yaa tẽn-tʋʋma t'a na n tala pɔ-paala mosã tɩ b na lebg na wa Égypte sora zug la Musa yella sɩng ya sora zug mosã saag wa n nii ne yʋng woto yẽ ne a pɔ-paala saagã sẽn nii wã mosã yaa lik bĩm la waoodo tɩ b pa mi sora ye la a Musa wa n yã bugum sẽn tolle la yel pagã yaa t'a zĩnd yaa t'a na n kẽnga bugum wã yaa tɩ la d sãn ta bugum wã tõe n paama bugumã n yãk n wa woode wood waooda maar paam ned beene t'a a wilgd tõnd sora tɩ b sẽn na n kẽng ad sẽn na n kẽng beene n boog bugumã yẽ sẽn kolgd bugumã pa bugum ye yaa nuurã yẽ sẽn kolgd fãa gilli yãngdame yaa tɩɩsã tẽngre oliva tɩɩs tẽngre yaa kẽ hao tɩ leb nuurã wa paasdẽ tɩ yẽ kolgdẽ yẽ kolga mosã tʋg n ta tɩ sʋka mosã la yẽ sẽn gomde yaa Musa innahu ana Allah fo Musa ad yaa maam la wẽnde wẽnd la sẽn gomd fo wa maam bool la ka tɩ b na n goma ne fo t'a sẽn na n gom ne a be n tʋm t'a na n yɩ tẽn-tʋʋma a na n yɩ tẽn-tʋʋma yɩ nabiyaamã t'a Musa kell n zĩnd be yaa wẽnde n maana Harun t'a yɩ nabiyaam n paas maam limaza liannahu afsahu minni lisana parce que Harun yaa zĩnd n pɛk n yɩɩd maam a sãn sõng maam tõnd tõe n paas t'a tẽn-tʋʋmdmã tɩ wẽnnaam tɩ a kẽeme Harun me kẽ n paasame yẽ me yaa tẽn-tʋʋma nabiyaam n paase tɩ a Musa Wẽnnaam gom ne Musa. Tar goama, tar goama. Musa sẽn kelg gom-biisã noomã yɩɩda goama la a wa n yeel yaa tɩ Wẽnde m dat lame n yã, parce que mam wʋmda goama, a noomã me la m data yãmb n yã. La Wẽnnaam yeel pa tɩ yã maam dɛ, ges tãngã tɩ na yã ka m nuurã bilf n dogl tãngã. Tãngã sã tõog n sɩb pɔgɔ tɩ n dee mam nuurã f tõe n yã maam ye tãn n dogl be wala tãngã meng sẽn n zogs gilli t'a Musa vubg n gãe a wa yika la yetɩ m tʋʋmam ba yeela maam datame tɩ vɩ tɩ n tʋʋma n yɩ nabiyaamã fo ne Haruna n kẽng bani Israil dãmbã nengẽ Égypte n bas n saoka mosã yaa la bõe la fo n zãada nasaara la yetɩ hiya asaya atawakkau alayha wa ahusu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra, tɩ yaam nasaar yaa n tar n kok n dũms yaa la m pãbd bõe tɩɩsa vãada yaa kot n dũmsa la m tara nasaara n tʋʋmd yɛla taaba. Tɩ bãmb me t'a sẽn wa yetɩ n tara nasaara n tʋʋmd yɛla taaba tɩ yaa Wẽnnaam goamã noomã n kɩte t'a rat tɩ Wẽnnaam soka n gese goamã yɛla taaba yaa bõe t'a paam n dɩta n paam n kelg Wẽnnaam goamã. Donc yaa yẽ soaba mosã Musa kãnga la Wẽnnaam sẽn togs kaanda koɛɛ-koɛɛ la tõnd sẽn dɩka kɔa Wẽnd sẽn togs ka n yeele tɩ yã Wẽnnaam zarba bõe sẽn deng b taoora a Firaun zãma wã a tʋmsa tɩ n tʋʋmd b kẽngã b nengẽ a Musa ne a Haruna an addu ilayya. A Musa wa n ta wa la a yɛɛl yaa yɛɛla Firaun yaa mosã mam yaa tɩ n tʋʋma n wa Ezibit la a Firaun yetɩ fo yĩmam la fo n tʋm tʋʋm ning n yika n zoeya fo yĩmam la wa faalta kallati faalta wa anta min alkafirin fo tʋma yɛl wɛ fo leb n zĩnd mam nengẽ wala bisa fi ahli Madian wala bisa alaya wala bisa min umrika sinin fo leb n zĩnd mam nengẽ yaa yʋʋm ka tɛk wa yʋʋm pisa wɛ la fo leb n wa tɩ tɩ n tʋʋma wãn n prɛf wilg tɩ ges wɛ wãn n tagm sẽn wilgdi tɩ gese fo ya tɩ n tʋʋma. Musa ta tara yɛl sõama yɛla wãna a yiibu nuga sãn dɩk nuga n tʋm noorã woto n yiis wotoone yaa pɛɛlg far t'a soro nazirin sãn ged fãa yẽ sũur yaa noogo yẽ pa yelle dasaara yẽ yãmba sɩɩba tɩ yaa wala yɛla yiibu t'a Musa kell n na n wilga Firaun yel-sõlma a sẽn yiisa nuga wotondo yaa pɛɛlg far dasaara sẽn dɩk n bas tɩ l yoto lebga waafo la Firaun tɩ yã wã tiim la yaa woto na tõnd na n boola bõe d na n boola timit wo timut wo timita maan maan boola sɩr mor wo sɩr more sɩr moyen bɛd sɩr moyen bɛd bɛda na boal rame tɩ wa tɩ d yãk daare yaoom zĩina fɛt national daare la d na n sɛg taaba tɩ d gee ãy na n wili ge ãy na n wili sixième a taab wotoonde la tõnd la aya sẽn gom ka wa yem tɩ bõe an addu ilayya ibadillah tɩ a Firaun Musa wa n taa Firaun nengẽ wã a yeelame tɩ m dat n fo libere bani Israil dãmba, libere bani Israil dãmba tɩ m dat n yɩɩ neba welgem n yiisi la bas Égyptien ba, parce que Wẽnnaam tʋmsa Musa t'a kẽng bani Israile fo tɩ inni lakum rasulun amin tɩ parce que tɩ yẽnda yaa tẽn tʋʋma sẽn yaa basem yam soaba rĩnga welga bani Israil dãmbã kõma pa saagde tɩ Musa kell n yik n tẽos tẽos yẽ tõe n paam tɛka a Musa tẽos tẽosã yẽ tõe n paam tɛka bani Israil dãmbã yẽ tõe n paam tɛka n tigme n na n yi tẽngã rɩk tɩ Wẽnnaam yeel mosã wa in lam tu'minu wa an la ta'lu ala Allah rĩnga Wẽnd sẽn dat yãmb nengẽ ra wa saag n zẽk meng Wẽnnaam taoore, parce que fo Firauna fo zẽkda f meng Wẽnnaam taoore a wa n koesa yiibu ana rabukum ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi tɩ Égypte ned ka bãng soaba paas yã Firaun ye leb yeela sa tɩ yẽla sob n zẽkdga tɩ lela Wẽnnaam yeel zikãngã mosã tɩ Wẽnd pa raate tɩ yãmb zĩnd yãmb Égypte kande n zẽk me Wẽnnaam taoor ye f gete inni tɩ armama Musa yaa atikum n wa yãmb nengẽ yaa bisultanin nin dalil dãmba mubiin sẽn yaa vẽenega yẽla bʋgo dalila yaa bʋgo la tora taurata wa taurata la Musa gafa wa mwa ne gafo mwa ne gafo. Tayib wa inni la arma Musa ya untu nkota gudum bi rabbi nim soba. Wa rabbikum, ne yãmb soaba an tarjumun, tɩ sã n lob maam, y sã n lob maam n kʋ mam, kota Wẽnnaam gũudum. Mam Wẽnnaam yaa mam soaba, leb yãmb fãa soaba, n kota la gũudum t'a gũma yɩ yam lopa, parce que kɩf nambã zogda ra yɩɩme tɩ ned sã n wa ne yell tɩ ba fõg ne bãmba tʋlmã yaa bõe, yaab laoba t'a tog n ki a rajim lao t'a tog n ki pʋbga tɩ wa in lam tuminu li, la y sã n pa sak n kõ maama a Musa wa ne yell ninga yaa fatazilun, bɩ maan sugla lak n basem wɛ. Y sẽn pa sak n na lebg lislaam yaa bɩ lak la y basem la ra maanem yell wɛ, tʋlmã yaa wotone kɔa. Naam, fada'a rabbahu, t'a Musa na n gom ne Wẽnnaam mosa, a na n bool Wẽnnaam n yeel yaa anna haulai, tɩ zãma kãnga a Firaun zãma wã yaa qaumun, yaa zãma yaa mugrimun, yaa tʋʋm beed rãmba, yaa tʋʋm beed rãmba, yaa tɩɩm rãmba, yaa masiib neba, pa rat Wẽnnaam n yã ye, pa rat Wẽnnaam tɩ n tʋʋmã yã ye f gate fa asri la Wẽnnaam yeele sã woto Musa bɩ vig tõd beoogo tao tɩ fa gir ne pata yik n tẽgs fo sẽn paam neb ninsã mosã tɩ yi tẽnga, parce que Firaun yella sẽn tɩ ded zĩniga yaa yooko, t'a Musa sɩd na kell n tẽgs sã yel fãa sã na n dɩke rɩk fo roog teed sẽn zems bala sẽn tõe n tʋke t'a sẽd na n tũusba bi ibadi mumin namba sẽn yab sɩd kõtba tũus bãmba tɩ yi tɩ b sẽd na n tũus n tũ taab n na n yi laylan yʋng la b sẽn yita innakum tɩ ad yãmba ne yãmb na n yʋngã fãa gilli muttabi'un, b na n pɔgla yãmba a Firaun ne po nama na n pɔgla yãmba. Donc yella mosã neoorã rãmb wʋka yella n tɩ togsa Firauna tɩ ada Musa tẽwda ban Israɛl dãmbã n dat n yi tẽnga rĩnga fo a Firauna fo a naabã ges fo n na n maana soaba t'a Firaun me yik n tẽose masɩɩb rãmba soda bɛda n ya bug tusdba tẽos b yembre tigimba kãa zãma wã gilli tɩ b na n yii n na n pɔglba rẽ kelg tɩ Wẽnnaam yeele y sẽn yi bɩ tɛɛs wĩntoog n pukdi, tɛɛs wĩntoog n pukdi t'a Firaun na n pɔgla yãmba tɩ b sẽn na n tɛɛs wĩntoog n pukdi, b sɩd yi woto n na n tɛɛs wĩntoogã n pukd mosã yaa tog n taa lameera n tee lameera yaa lameer bʋgo lameer ruz teega lameera la Musa zãma wã yɛɛl yaa inna lamudrakun, tɩ Musa a ra Firaun ne a pʋʋg namba na n paama tõndo sɩd me yaa kõta kɔa bãmba teega lameera kɔgrɔ kaba ye bata yo kaba ye baa fa ye kaba ye pa mi koom ye yaa lameere pa tõe n dug n ye tɩ poorẽ wã yaa bɛɛba b wata ne zab teedo zab teedã sɛkb rãmb b sõra yaa wʋsgo la Musa yaal yaa kalla ka woto da innama ya rabbi sayahdini, mam kõ-fẽesã Wẽnnaam bee ne maam a na n kõ mam yɩb zĩiga tɩ bãmba tar pẽnegre tɩ Wẽnnaam yeel yaa Musa rɩk la saara n wẽ da saa ning fo n zãana wã yet bisimillah n wẽ lameera yet bisimillah a sẽn yɩ lameera to paay la lameera sẽn yɩ pʋɩ n wɛka yiibu fa asbaha ka tawd azim a wɛka yiibu tɩ sʋka yaa sore tɩ yã wã yaa wa tãnga koomã yaa wa tãng yãsẽ tɩ koka yaa wa tãng yãsẽ koomã zotame sãn ta ka wa la a yãasde ka me sãn zoe n ta ka la a yãase tɩ sʋka yaa koɛɛnga bɛgd me n ka be dɛ sẽn na yɩ kẽnda sake yaa koɛɛnga tɩ koomã yãsd sãn nakd n get wotone gogra rɩtẽngo t'a yetɩ tũu n kee ya aya sɩd kũnã sãn pa kɔg fãa kõma yaa toog dɛ tũu n kee ya tɩ b tar kõom a Musa ne a zãma wã gilla kẽe koomã n tɩ wẽen tɩ yi tog n yi woto zãng fas n yãs mosã b wa n yi zãng fas n yãs n wã mosã la a Firaun nebã me sẽn taa n kẽ bãmb me kẽeme b gilla fãa kẽeme t'a tɩ sʋka la b yɛm t'a Firaun sẽn wa n tog n ta wa la Firaun yetɩ ha ya wa pa tɩɩmbe ya wa pa tɩɩmbe a todga kõoma a bãngame ya bãmb wa pa tɩɩmbe a todg kõom a wẽnemsd moogã tɩ d moogã lebg tɩ Wẽnnaam kɩta Gibril sik weremo yãanga sik weremo yãanga t'a Firaun weremogã yẽ weremo yãanga n na n pɔgla n kẽ a pɔgla n kẽ tɩ b kẽ sẽn kẽ n tog n ta tɩ sʋka a Musa nebã yii zãnga a Firaun nebã kẽe zãnga tɩ Wẽnnaam yaool n yeel mosã yaa kooma fo wa koom naa taaba kooma yɩ pʋɩ naa taab gilli t'a Musa nebã zãma woto yãs woto n toon n gɛte. Yaa yaa kɩɩm noogã bao la b gilli wa kẽes pʋgẽ be tɩ yaa sɩ la a Firaun zĩnd pʋgẽ be tɩ yaa tɩ amantu billazi la ilaha illa allazi amana bihi banu Israil, aw kama qal, tɩ yẽ kõos sɩda ne naab ninga bani Israil dãmba sẽn kõ a soab sɩda, yẽ kõos sɩd ne na-kãngã a pa kẽng dara tɩ m kõos sɩd ne bani Israil soaba la Wẽnnaam al ana wa qad asaita. Moala fo kõt sɩda Firauna, fo ra kɩɩsda wã Wẽnnaam wɛ. Moala f kõt sɩda alyawma nunajjika bi badanika, la rũndã daara fo kaoora wɛ, fo na n kiime fo kaoora yaa fo yĩnga m na n tẽega fo yĩnga tɩ sẽn wata fãa gill ges tɩ yɩ tagms ne a soaba la f na n kiime ye a yũ kooma yaa sɩ soaba kiim soab ra kii yũ kooma tɩ paoog yik tɩ la kooma pɛma n tɩ yis la me ra kɩrenga dõnga Firaun zãma wã gilli yõor pa yi ye, yõor pa yi ye koomã pʋgẽ ye fãa gilli yaa cadavre. Rɩkɩdme tɩ Wẽnnaam yɛl zikã mosã Musa f sã n tog n ta watruk lbahra rahwa, sã n wa yiisa bɩ rẽeg n sɩɩs la me ra ye, parce que fo sãn sɩɩs la me na lebg naaga taaba sãn naag taaba a Firaun nebã pa na n paam n kẽ ye bɩ bas sɩ n ge maam Wẽnnaam na n tʋma t'a Musa kell n bas la me ra sɩ pa sɩɩsa ye fo tɩ rahwa basa t'a kell n be alhaal ninga sẽn be wa innahum tɩ ada Firaun ne a poorẽ namba yaa jundun yaa sodaase sɩd me yaa sodaas dɛ teedã sɛkb lame formation sɛkb lame mugraqun b na n bõda gilli Wẽnnaam koɛɛla tɩ b fãa gill na n bõda kaande. Musa me miime tɩ Wẽnnaam yeele tɩ wa yella na n manegem, yella na n manegem tayib tɩ Wẽnnaam basɛ sok mosã yaa kam taraku min jannatin wa uyun sore yaa wãna wãna a Firaun ne a zãma wã sẽn base zardẽ rãmba b basa zardẽ rãmba la bas etaas rãmba la bas ko-nini a Firaun na maana ko-nina zakẽ wã a taka niila wɛ niila n kẽesa zakẽ wã maan tɩ yaa ko-nin tɩ zoat n tɩ zakd gesgo naam tʋʋma rɩkɩ tɩ Wẽnnaam yeele sor wã yaa wãn la b sẽn base zardẽ rãmba la ko-nini wa zuru la bar koor biisi b ra maana puto sẽn kõt koor biisi tɩ yaa maasa wa makam b leb n basa bõe zĩisi yaa naam zĩisi palɛ rãmba la etaas rãmba sẽn maneg n me tɩ yaa naam meebo kerim tɩ yaa zĩ-wagla baare fãa gilli tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ Musa ne a poor nambã wa rɩkẽ tɩ yaa faado gati donc tɩ na n wa yɛls kaande tɩ wa tɩ bãng zĩig kot Wẽnnaam pa kõ sõmde wa tɩ yẽsg zĩig kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa fãa gilli la woto yaa bõe yaa waaz n kõ tõndo tõnda sẽn ket n vɩɩba rãmba fo sã yaa na-wẽnga na-wẽns n yɩɩ fo la paama défaite, fo yaa bi-bɛɛga bi-bees n yɩɩ fo la paama défaite, fo yaa nin-sõngo nin-sõm sẽn yɩɩ fo la paama segl sõngo b gate donc Wẽnnaam kãnegd fãa gill n kõdo naam taban aywa tɩ ma biiga sok d ma biiga n sokre tɩ ma biiga n sok tɩ a Musa ne a Shoaiba tɩ vɩɩmã wakata yembr bɩ donc lekr sẽn tõe n lek beene yãmb sã n kelg goagã pʋga vɩɩmda wakata yembre pa yel solem kɔa yãmb sã n ges Musa wa n tog n kẽ Madiana a yɛɛla a Soaib yɛɛla a Musa t'a tɩlgem fo sẽn sig ne ning nengẽ wã fo tɩlgem yẽ yaa tẽn-tʋʋma yaa nabiyaamã donc pa yel solem zĩ-kãnga ye a Musa yaa tẽn-tʋʋma n kẽng bani Israile t'a a Soaib yaa tẽn-tʋʋma n kẽng Madiane yã wã pa yel solem ne donc tẽn-tʋʋm n zĩndi tõe tɩ nebã yiibu fo sãn leb n ges yɛsa wala fo sã n gese a Musa yaa tẽn-tʋʋma a Soaib yaa tẽn-tʋʋma yẽ me be Madiana n gouverne beene t'a Musa me be bani Israile n gouverne beene sãn leb n ges yɛsa Ibrahim na be Iraki yaa tẽn-tʋʋma n get Irak yell soolmã gilli t'a a bõe a Lut be Sadum yẽ me yaa Sadum la yẽ me gɛta donc yẽ pa yel solem ye tɩ tẽn-tʋʋm zĩnd n naag taaba wakata yembre la ned fãa bɩ sẽn bɛɛ pa wa nabiyaam nengẽ nabiyaam nengẽ wã yaa gor-balle nabiyaam nengẽ wã yẽ yaa dũni gilli la yẽ tẽn-tʋʋmba la tẽn-tʋʋm nins n deng b taoora nina yaa parti bal la a soaya la pa so parti kãngã ye donc yɛlla yɩ woto wonde donc sik n ka pʋgã yaa woto naam. Donc paas bũmb-bilfu n ta tok n ne wala tõnd sẽn da wilg wala saoor rãmb nins n tõe n sõng ãdem-biiga t'a maan nafɩla sẽn da looga d da wilgame tɩ fo sãn na n gũsi bɩ fo ra pil fu wobsã wɩsge sẽn da yɩla tõog n yik tɩ togsd pĩndãmbã ra yɩɩme waoodã sãn ta b ningda fu-faase ne la paam tɩ gõeemã ra yɩ zulung ye kazalika wilgame yɛsa tɩ fo mao n bãng tɩ nabiyaam da yɩɩme n wubda kom-pugli wa ne wala qiyam layle donc taoosr tɩ loogẽ donc rũndã sẽn na n paas yẽ zugu tɩ yaa wa pisa la tãab n zĩigi fo leb n tags yɛsa fo sã tɩ maan naafɩle tags tɩ sẽn maand b naafɩla b sã n wa yik yʋsʋka maan naafɩla b gomda ne Wẽnde b sẽn gom ne Wẽnnaamã Wẽnnaam na n lɛk b lame donc fo sãn tagse paam n gom ne Wẽnnaam yaa noog kɔa donc fo goama nin kɩ tɩ pɩta sãn tõog n yiki b tẽ n wa kota Wẽnnaam wa yãbda tẽ n kota Wẽnnaam wa yãbda donc ãdem-biisã wa tõg n sɛka sika menga n yãbd ne Wẽnnaam taoore a sãn gɛ menga yaa sũ-noog kɔa fã wa sek f na wa tõe tɩ yãba Wẽnnaam taoore wilg tɩ fo n tʋm tʋʋm ninga Wẽnd sãn sak f na ne résultat pa tɩ sẽn na n dogl yẽ zug mosã yeelame tɩ fo bãng yɛsa tɩ naafɩla yik n maana a yita sababo tɩ fo paam tɩlgre n yɩ busmã kõom a yita sababo fo paam tɩlgre n yɩ busmã kõom parce que wẽnd ning sẽn maanda naafɩl wʋsgsgo Wẽnnaam tɩlg lame n yɩs busmã kõom Wẽnnaam maan fãa wilg sɛg-sõngo n na n paas yẽ zug yɛsa fo leb n bãng yɛsa tɩ gõeemã ra maan tɩ gõeemã yɩ zulung ye yẽ rat n wõnega wala tɩ sẽn da raoogã wã ra maan tɩ gõeemã yɩ zulung ye parce que fo sãn maan tɩ gõeemã sãn yɩ zulungu naafɩla pa tõe n yik n maane d fãa taoog sẽn looga tɩ wall fo sãn di wɩsgo gõeemã na yɩ zulungu ma fo sãn gãan detaare gõeemã na yɩ zulungu ma fo sã n kɩɩs Wẽnd la f gãande gõeemã na yɩ zulungu parce que fo sãn kɩɩs Wẽnde sãn gãan bala pa tõe n yikde pa wʋsg menga fo gɩrmã pa na tõog n yik n pʋʋse donc tɩ na n wa tek wotoonde Wẽnnaam maan fãa segl sõngo Wẽnnaam gãneg zamaana bãane inchallah o ba yaa lang ning fãa ba yaa zulle.